Dramatist. Normaalselt inimesed ärkavad hotellis vahel. Normaalselt inimesed ärkavad hotellis või kuskile. See on aga meie ärkava autos. Kell on 6.46 ja ole. Ei ole, see on see õige kell on. 7.47, siis Eesti ajärgi, okei. Meie plaanist, nagu algses plaanist, tuli mitte midagi välja. Meil oli plaanis jääda Dresdenis sööseks, Wroclawis sööseks, on ju. Mõtlesime, et paneme siin Wroclawist kõdasi, et siis läheme sinna Lotsi. See oli siis viimane info, seal me lõpetasime eilse päeva ära. Ühesõnaga, siis panime veel edasi, on ju. Ühesõnaga, ma pole seis, ma jäänudki põhimõtteliselt. Poolteist tundi tegime mingi väikse unega, ütleme nii, et Margusel und ei tuld ja... Mina olin stone cold out, selles mõttes, et magasin viimased mingi 6 tundi olen rahulikult maganud ja nii-öelda läbi une Margusele natuke seltsiks midagi kaasa mõmisend, aga ma ei tea, mille pealt see mees nagu elab, et... Äälte pealt. Põhimõtteliselt mingi 6-7 pudelit Red Bulli, tühja kanistrit on seal taga, ma näen tankla võileivad ja mandariini oma ja siin on sugar free ja plaanisime tagasi jõuda pühapäeval, ideaalis laupäeva õhtul, täna on kuradi reede, kell on 7 ja meil ei ole nagu väga palju sõita, obinitse ja tagasi, siis on põhimõtteliselt 700. Aga öösel on sellepärast parem sõita, miks siin Margus tegelikult otsustas sõita, on see, et siis on liiklust oluliselt vähem ja kuna sealt poolt tulles nii-öelda Saksamaal on kõik väga super luks, aga poole juba, et siis on teed kohati ligadi logadi ja mingid sellised ümber sõidud ja teed ööd, siis on nagu parem sõita öösel, sest siin on liiklust vähem. Mina ilmselgelt nii kõva sõidumees ole, et ma ei kujuta ette ka, et ma siia maani praegu nagu sõidaks ja mees on nagu täitsa sirgena. Ei saa minna. Ma oleks neile möödasõidu võimekust näidanud. Sõidad terve päeva mingi 140 kuni 200, siis jõuad siia 100 alasse või isegi 140 või 130 alasse jõuad, siis on nagu tunne, et me seisaksime kohutavalt aeglane. Ja nüüd kui me siin mingi 70 alasse, 60-70 alasse tiksume, siis on selline tunne nagu jõuaksi kohal, et vaatad seda kilometri numbrit ja see lihtsalt nagu ei vähene. Opa! Ma arvan ka, et somme magad julged poolteist päeva midagiseks. Ma ei ole kunagi Euroopas niimoodi pikemalt auto käinud, tahaks kunagi tulevikus minna küll võtta võibolla mingi karavani või siis kas või mitme väikse autoga ja mingi lahed seltskonnaga, et võtta nagu aega. Lendamises on nagu see, et jah, sa juurd kiirelt kohale küll, aga kogu see journey või see nagu see teekond jääb sul läbi elamata või kogemata, et sa ei tea, mis kohad tegelikult on ja sa ei näe, kuidas maastik muutub ja nii. Kui kellelgi on plaan selline punt kokku panna või selline ettevõtmine teoks teha, siis pane kindlasti mulle ka meil teele, selles mõttes, et ma arvan, et ma oleks kindlasti käpp. Ma ei tea, kas siin Waze üldse toimib, kas sa tead sellest asja nagu Waze või? Tean on kõige osut. See on muidu kuradi kõige parem veel. Siin sõidame mööda põldu, on ja... Aga meil on kuradi kiirteel. Tund järgi, on ja? Ei oli, see ei olnud kiirde märk, kui see oli see vahepeal, minust siin on 120. Ja jooki on vaja, eks organismi toimine vaat. Mingist on see joogi kõrra töö. Ära muretse, ma ei ole esimest päeva. Suue auto, kui tuled prillid ka või? No näe, ei tulnud. Kuskilt bensujaamast ei hakanud ostma. Tanklasest Prada siin müüda kasse pealt. Ei, see ei ole enam mul olnud. Mine? Sinna. Mis siin kulgeb siin? Mis sa räägid? Siin on rääs. Lahja. See on nagu ma ei jõu õlle alla 5 võlli. 20 kilt saan kellal, 12 kilt saan tanklani. Kellalt vajutad, siis jõuab kohale küll. We'll be right back.
praegu sõidame siis mööda seda osa E67, mis on nii minu kui Marguse lemmik osa siin Lätis, et mõlemal pool on siit männi metsad ja sellised natukene rabaline maastik ja mere vahel, metsa vahel paistab sageli nagu merd ja väga ilus koht selline täielik hobbitland. Aga ei olegi muud, ma arvan, meil on selline paar sada kilomeetrit ainult jäänud, et kui me ootas ja üritame selle ühe raksuga ära lasta, et ma arvan, Margus minestab küll ära enne paari päeva üles ei tõuse, et see on kuradi vapper mees, see on korraliku maratoni pand, siin sõitnud mingi 24 tunniga ligi 2000 kilomeetrit, et päris segane peast. Jacki arvab ka, et ma jõuan laupäeva õhtul, nii et positiivne üllatus on see, kui ma jõuan täna mingi kell 6 juba koju ja võibolla on siis ta on ka natuke õnnelikum sellest, et tegelikult ta ju mingi paar nädalat siin Eestis ainult on ja ma tegin kohe suusad, nii et kõige parem boyfriend ma just ei ole, aga noh, küll ma selle heaks teen. Vähemalt on see, et siin autos on mugavad istmed. Kilomeetrid nagu lendavad, et ei jää selg kangeks, ei jää tagumik kangeks, et nagu väga mõnus on, kui ta kõige asendab siit siuke. Aga lähe, ootame Margus ära. Ma vammu vaatsin, et vajaks pesu. Käägi täve. Mul ei ole talle praegu võiks anda midagi. Vajuks. Now turn left, now turn right. Kas on tõesti võimalik, et Eestis on ilm parem päev? See auto on nüüd Eestis ainult selline sinine? Ei ole. Ei ole. Sellist sinist. Või mingit sinist on veel, aga ma ei ole kindel, kes on see pangu. Viimase 24 tunni jooksul on nagu 220, aga saad siis sõita küll. Tuleb maha peale tagasi tulla. Jah, Eestis sõidame, Saksamaal lendame. Endast riiend on lähtinud. Või siis tuleb see mobla üldse koju peal. Siiamaani seal reaalt saad aru, see on kõige kurvem. Sõidad 80-ga, räägi mobiil telefoni, kui sõidad teised reaalt. Ainsad soovid on praegu pesta hambaid, minna pesema. Tahaks mingit kuuma seljanka suppi mingis sinepi ja kõradi unniku mandiga. Mul on praegu topelt klatsid suust. Mul on kõrdi uuled kleepud ammastikli kinni. Aga mul on hullu, orbit jääb asja. 2500 kilometrit. Praegu siin laagris. Täna vähem järjest. Ull mees, see Margus. Ega ta ütime ilma asjata kuradi transporterile meil. Ma ütlen, no. Que paso, muchacha. Ei saa nii, no. Ei saa, läks tänetama jah. Ma ei tea. Tuu kõik starti ei pea pängend olnud, siis mängima ei tea olnud. Kaua oodatud asula täna uue kattega. No, enam sa autod ei pea põlisima siin täna ole. Kui sa mind koju tood. Tšau! Nii ongi, meie väike rootrip läbi. Kogu jamps ainult minu kätte. Uude autosse prahti ei ole väga koguda. Aga mis seal ikka, tore on koju tulla, ilm on hea. Jackit näeb ka. Kui ilm on hea, siis on alati tore koju tulla, nii et alati on tore ära minna, aga veel tore tema naad tagasi tulla. Nii et selleks korraks on meie väike roadtrip lõppenud ja loodan, et ei meeldis midagi erilist siin vaata jõlda, aga noh, autohuvilistel võibolla ikka tore. Ja kohtumegi teiega juba varsti. Nii kaoks pidage meeles, et olge ilusad, olge mõnusad, olge teine teise vastu tead, hoidki jalg peda oli ja lõbu arvalt kokku ja tšau! I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet.